Ким суьйсе ол Расулдан кыямат куьн шафаат, салават салсын бу куьн атын эситкен саат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аьр истинъ аьвелинде бисмиллах деп басланъыз. Оьмирлер кыска болган, яманлыкты тасланъыз. Ахыретти ойланъыз, ак йолларга кайтынъыз. Бу куьннен сонъ арамга тавбадыр деп айтынъыз. Эртен коьрген туьске йок, булайдыр онынъ иси. Мында капыл турмаяк аз акылы бар киси. Ахыреттинъ аьллерин алимлерден соранъыз. Ахыретке азыктыр, садака этип каранъыз. Кыйын болар сизлерге садакасыз кетсенъиз. Садакадан не себеп, суьйип, суьймей этсенъиз. Зияреттир сизлерге аьр бир тувган оьлеек. Тоьбеден куьн тигилип, кыямат куьн келеек. Кыямат куьн алай куьн, ата-анадан кашаган, аьр иске алал кеспи, еннет йолын ашаган. Дуныя деген пуш заттыр, сиз юрекке алманъыз. Ак ахырет йоллардан ваьри капыл калманъыз. Садакага юмартлар бет ярыклык табарлар, садакасыз намартлар бармакларын кабарлар. Аллахтынъ сиз алдында садакасыз турманъыз. Ялган дуныя алдатар, ваьри капыл калманъыз. Мусылманлар, ойланъыз яханнемнинъ азабын. Биз эткен яман иске Аллах салар казасын. Сол куьнлерде билинер мусылманнынъ языгы. Бу дуныяда аьзир этсенъ ахыретке азыгын. Арасат авлагында Аллах байрак кураяк. Уьммет уьшин кыйналып, ак Мухаммад тураяк. Ак касага такта урып, кабыр бизим уьйимиз. Бизим уьшин кыйналар шафаатшы бийимиз. Я Аллахым, тилеймен, насипли эт тавбады. Ахыр бир куьн оьлгенде иманым ман оьлмекти. Мавлетте эскерилген пайхамбардан айырма. Кыямат куьн олардынъ уьмметлерин кайырма. Тавба этсе аьр киси, таза болар куьнаьден. Кыямат куьн пай алар сайлап сегиз еннеттен. Сегиз еннет сайлатар тавба эткен кисиге. Болар нурлы кызлар да ол еннеттинъ ишинде. Насиби бар кисиге солай еннет табылар. Насипсизге асыга еннет капы ябылар. Мавлетке кол созган сонъ тасламага ярамас. Тасласа аьр ким оны, мавлет ога карамас. Ким суьйсе ол Расулдан кыямат куьн шафаат, салават салсын бу куьн атын эситкен саат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.